Tardes, días, noches. Hola. El día de hoy, mis estimados alumnas, vamos a seguir con los temas que dejamos pendientes. En particular estábamos con la cuestión de la comprensión. Bueno, estábamos terminando la extensión y ahora vamos con la comprensión, ¿de acuerdo? Cualquier cosa, bueno, me escriben por favor, dudas que vayan surgiendo, las ponemos en corriente en cuanto tengamos clase presencial o en la siguiente sesión, ¿de acuerdo? Yo veré cómo solucionar este asunto para agilizar un poquito las clases y que justo ustedes no sufran de tener las clases grabadas, así como solamente grabadas, como ahorita. Pero bueno, por ocasión excepcional, ocasión especial, lo vamos a hacer así. Entonces, nada más para que sea esto a calidad de repaso. La ocasión pasada estábamos mencionando que los conceptos tienen cierta extensión y entendíamos por extensión su capacidad de introducir o abarcar a cierta cantidad de individuos del mismo tipo, ¿ok? Entonces, pues acá teníamos varios ejemplos que íbamos desde un concepto sumamente extenso hasta otros no tanto, ¿ok? Entonces, ¿qué es lo que tenemos aquí? Por ejemplo, partemos del concepto materia, que va a ser uno de nuestros conceptos más extensos, a otros no tan extensos, ¿de acuerdo? Porque, veamos, o sea, si la materia, el concepto materia, así en general, tiene la capacidad de abarcar lo vivo y lo no vivo, y a su vez de abarcar las subdivisiones que resulten de cada concepto que abarca, bueno, pues eso es muchísimo más extenso a que si nada más tomamos una parte o uno de esos dos conceptos, ¿no? En lugar de material o materia, nada más tomamos lo no vivo, ¿no? Porque ya estamos excluyendo todo a un universo de conceptos vivos, o bueno, de conceptos que se caracterizan por estar vivos. Entonces, nada más estaríamos como de este lado si elegimos el concepto no vivo. Ahora, si tomamos el concepto material, vemos como efectivamente tiene más extensión, ¿no? Porque es capaz de abarcar a todos los demás, ¿ok? Entonces, así está la cosa un poquito. Les muestro, por ejemplo, este otro esquema en el que esta categoría, más bien estas jerarquías, pues están directamente representadas por un círculo que está adentro de otro círculo y adentro de otro, ¿no? O sea, lo pudiéramos ver como un concepto conteniendo a un concepto con una extensión menor. Entonces, otra vez, empezamos desde un concepto muy extenso que pudiéramos considerar el ser, a otro menos extenso que es la materia y viceversa, y bueno, y por consiguiente de la materia lo orgánico lo animal el hombre, ¿no? Sería nuestro concepto más sencillo hasta ahora, ¿de acuerdo? Porque, a ver, a lo mejor pudiéramos adelantar esto. ¿Cuál es el concepto todavía más sencillo que el de hombre? Pudiéramos decir, bueno, hay que decirlo, por hombre entendemos ser humano, ¿ok? No hombre por género. Pero pudiéramos decir, bueno, de ser humano, entonces está otros dos conceptos, que es el de hombre y el de mujer, y al concepto mujer se puede sacar, por ejemplo, el concepto niña, y entonces vamos así como acotando cada vez más, ¿no? Señalando los conceptos que están unos adentro de otros, ¿ok? Entonces, eso es así. El detalle es que en este esquema, como lo estamos viendo, nada más estamos tomando, digamos, una ramificación de los conceptos que estamos trabajando, ¿no? Si se fijan, nosotros teníamos algo así, un esquema que echa muchas raíces y a su vez que esas raíces echan otras raíces, así. Nosotros en este esquema que tenemos ahorita en pantalla solamente estamos siguiendo una de las secuencias de conceptos, ¿ok? Pero los árboles, en realidad las raíces en esas jerarquías de conceptos son mucho más extensas, ¿no? Abarcan esto o estas otras posibilidades.
Va un poquito por ese lado este asunto. Entonces, dicho esto acerca de la comprensión, nos toca hablar un poquito acerca de perdón, estábamos hablando de la extensión, nos toca hablar de la comprensión, sí, para que no haya confusiones, ¿de acuerdo? Veamos, estos son más ejemplos de la extensión de los conceptos. Ya no nos vamos a detener tanto en estos, ya pudieron quedar un poquito claros. Conceptos que van siendo unos más grandes que los otros, ¿de acuerdo? Entonces, bien. Ahora sí, lo que vamos a entender por comprensión en términos muy concretos es la cantidad de cualidades atribuibles a un objeto necesarias para conocer a dicho objeto, ¿no? Veamos. Para decir que yo conozco a un objeto, que sé lo que es, tengo que poder decir sus características, lo que lo caracteriza, ¿ok? Entonces, si yo me voy a referir a un concepto, el que sea, como por ejemplo silla, yo voy a decir algo como es un mueble que sirve para sentarse, tiene recargadera, o sea, de que respaldo, y no mucho más, ¿ok? Así, ese tipo de cosas. Entonces ya, por ejemplo, en ese caso estamos nombrando 3 o 4 características que nos van a permitir saber qué es el objeto, ¿ok? A eso es a lo que nos vamos a referir por comprensión, ¿ok? Lo que va a pasar entonces es que hay conceptos más claros que otros, o dicho de otro modo, con una comprensión más nítida que otros conceptos, ¿ok? Y eso va a depender de la extensión de los conceptos, ¿ok? Ahorita les digo esto. Ya estamos de regreso, disculpen. Tal como les estaba diciendo entonces, tenemos estos conceptos que están ordenados en una jerarquía creciente, o bueno, que empiezan con una extensión de abajo hacia arriba mayor y que terminan con la extensión más simple, ¿no? Con la menor extensión. Entonces decíamos, para decir que nosotros conocemos a este concepto, al concepto ser vivo, necesitamos atribuir muy pocas características. Simple y llanamente podríamos decir que ser vivo es aquel que tiene vida, ¿no? Que cruza por un ciclo de vida. Y en el caso de animal, del concepto animal, que si se fijan tiene una extensión menor que el concepto ser vivo, necesitamos decir otra serie de características. Ser vivo con desarrollo embrionario. O sea, no solamente son sus características como concepto, sino que además le estamos sumando las características de ser vivo. ¿De acuerdo? Entonces esto es casi como una característica, dos características, tres, cuatro, de manera que van sumándose esas cualidades, estas características. Entonces, lo mismo pasa en el asunto de, por ejemplo, concepto inteligente, ¿no? Inteligente es un ser vivo, un animal que posee cierta capacidad de resolución, de usar el intelecto, ¿no? O de resolución de problemas. Así mamífero, vamos a decir, para el concepto mamífero necesitamos que sea un ser vivo, que tenga un desarrollo embrionario, que use el intelecto y además de todo, que amamante y que pare. ¿Ok? Estas van a ser las cosas que van a caracterizar al mamífero. Y en el último peldaño, nuestro concepto que tenemos en este esquema, nuestro último concepto con más... con una extensión menor va a exigir más cualidades para definirse, ¿ok? O sea, va a exigir una comprensión mayor. Veamos, entonces tengo el concepto ser humano y las cualidades van a ser que es social, que es racional, ¿ok? Pero no es que solamente esas sean las cualidades. Ahora nos damos cuenta de que
junta todas las cualidades de los conceptos que le anteceden, ¿no? Si se fijan, es un ser vivo, es un animal, es un mamífero, es inteligente, es, además de todo, racional y social, ¿ok? Entonces, una vez que tenemos todas esas cualidades, ya podemos decir que comprendemos al concepto, ¿de acuerdo? Entonces, a esto nos estamos refiriendo con comprensión, ¿no? Ahora que si nosotros quisiéramos ir por un individuo todavía más pequeñito, o sea, mejor dicho, por un concepto con una extensión todavía menor, una extensión tan pequeña que solamente abarque a un individuo, pudiéramos señalar eh, como, bueno, sí, como, no sé, se me ocurre al individuo Eric, o sea, yo, ¿no? Van a darse cuenta que para describir a una persona que es única y diferente, eh, van a necesitar sumar todavía más cualidades a estos conceptos que ya definimos, ¿no? De tal manera que si quiero yo conocer o comprender a Eric, tengo que decir es un ser vivo, es un ser vivo, es un animal, es inteligente, es un mamífero, es un ser humano y además vamos a decir cosas como tiene 23 años, estudió filosofía, tiene cierta identidad, cierta personalidad, etcétera, etcétera, ¿no? Y solamente una vez habiendo definido, o bueno, señalado todas esas cualidades, vamos a poder decir que conocemos al individuo, ¿ok? Mm, o al concepto Eric, pudiéramos decir. Entonces, esto va siendo así, ¿de acuerdo? Entonces, bien, esperaría que no hubiera dudas. Si las hay, háganmelas saber en cuanto puedan. Pero una cosa bastante sencilla. Entonces, lo que sigue decir es qué es la ley de la extensión y la comprensión. Si somos perspicaces, bueno, no sé si se grabó eso último, pero digo, vamos a hablar de ley de extensión y comprensión. Si somos perspicaces, nos vamos a dar cuenta de que ya dijimos cuál es la ley de la extensión y la comprensión, ¿ok? Bien en concreto, se trata de que a mayor extensión de los conceptos, menor comprensión. A menor extensión, mayor comprensión. ¿De acuerdo? A ver, y esto suena un poquito raro porque a lo mejor la palabra comprensión no es la que usamos, como con tanta... lo usamos como un verbo, ¿no? Yo comprendo. Pero pudiéramos decir, podemos cambiarla, ¿no? Usar otra expresión y decir algo como, mientras que entre mayor sea la extensión de un concepto, menores o menos van a ser las cualidades necesarias para definir al concepto, ¿ok? O, sí, bueno, algo por el estilo. Pudiéramos decir cosas como, un concepto muy simple exige muchas cualidades, un concepto muy extenso necesita muy pocas cualidades, ¿no? Otra vez, ¿no? Si vamos al ejemplo del ser vivo, el ser vivo solamente exige que se posea un ciclo de vida, ¿ok? Y entonces nada más es una cualidad, digamos, es una característica nada más, no dos, no tres, no cuatro. Pero un concepto que digamos que sea consecuencia de ser vivo, debe poseer las características de su concepto superior más las propias, ¿ok? Y entonces por eso se van acumulando, digamos, la cantidad de cualidades necesarias según la jerarquía de estos conceptos, ¿ok? Bueno, espero que no provoque tanto conflicto esto. Pero si lo tenemos que decir bien en concreto, diríamos otra vez, aunque sea repetitivo, ¿no? Un concepto con mayor extensión exige menor comprensión. Un concepto con menor extensión exige mayor comprensión. Entonces, si yo, por ejemplo, me quisiera referir a alguno de ustedes, no podría
ustedes no sabrían a quién me estoy refiriendo si yo digo así abiertamente, alumno. No sirve, ¿no? Ustedes no van a entender a quién me estoy refiriendo. Si en su lugar digo algo así como, tú, Juan, este, hombre de 16 años, chino, con lentes, etcétera, etcétera, etcétera. En ese caso, pues ya pudiéramos decir, entiendo a quién te estás refiriendo, a quién le estás hablando, ¿no? Pero justo porque ya di las cualidades necesarias para justamente entender a quién me estoy refiriendo, ¿de acuerdo? Entonces, esto me parece que es como una adivina quién. Todos hemos jugado este juego y la intención era que como a calidad de actividad de clase, como a calidad de intención de actividad de clases, ustedes pudieran hacer un pequeño ejercicio de adivina quién, ¿de acuerdo? Entonces, lo voy a hacer yo solo y lo voy explicando. Si yo, por ejemplo, elijo a Francisco y este va a ser mi personaje, el concepto ser humano sería insuficiente para comprender a quién nos estamos refiriendo. Entonces tenemos que empezar a acotar nuestros conceptos, hacerlos más pequeños, ¿no? Entonces elijo un concepto con menos extensión para que haya menos individuos bajo de ese concepto. Y entonces voy a decir, bueno, no digo ser humano, mejor digo hombre, ¿no? Y entonces mi concepto se va a reducir solamente a los hombres de aquí. Pero si se fijan, la característica hombre ya es un concepto que exige mayor comprensión y que es menos extenso. Ajá, ya ahí taché a todas las mujeres y puedo decir ahora, a ver, mi personaje Francisco es, además de todo, no sé, no es moreno, ¿no? Y entonces voy a ir tachando a todos los hombres morenos, ¿no? Además mi personaje Francisco es pelirrojo, ¿no? Y ya con eso lo tengo todo, ¿no? O sea, parece que no hay otro pelirrojo por aquí. De manera que al final, si yo descubrí, o mejor dicho, comprendí que me estaba refiriendo a Francisco, es porque logré acotar mi concepto diciendo las cualidades específicas que tiene el concepto, ¿de acuerdo? O que tiene mi individuo. Es exactamente lo mismo que pasa con los conceptos, ¿de acuerdo? Entonces, bien, no sé si hay alguna duda, si la hubiera, pues me la hacen llegar. Y ahí me dicen, ¿qué onda, profe? Es que tengo una duda. O prende de nuevo el video. Entonces, bien, lo dejo por aquí, esto. Esto nada más va a ser la primera parte de nuestra clase. Si se fijan, son 20 minutos. Entonces voy a hacer otra grabación. También les pido que la vean. Ya estaríamos pasando de tema. Vamos a eso, ¿de acuerdo? Saludos.